State Education Minister Ranoj Pegu pen District Thongkepra isi along Gunotsav ke padu ponji aphan Education Minister Ranoj Pegu pangdak pontanglo. Non hejong Assam government pen ke pangdak pon Gunotsav abirta arjuitha. Assam along rialo non apurun Gunotsav ke padu ponji aphong lake purun ke thoma porpensi padu ponpo. Kichengsia phong Gunotsav ke padu ponji lake arkoi chiklo non ke wangji ni phai kriner ke pen arkoi ni phai inkorai si an. Lasong bong pen kichengsia phong Gunotsav ke padu ponji kumatmat a district aphansi ke parlo ponma bangso putha Karbianglong life pen kilong duna berta arju ikha. Borpeta, Karimganj, Kamrup, Karbianglong, Majuli, Kokrajhar, Lakhimpur, Nagaon, Sivsagar, South Salmara, Mankasar lapen Udalguri. Aduntu aphong mate second phase along ke Parlopona district lake West Karbianglong, Baksa, Saraido, Chirang, Dhemaji, Dhubri, Golaghat, Hojai, part of Nagaon, Hailakandi, Jorhat, Kamrup Metro, Sonitpur lapen Tinsukia. Apor ke pathik pon lake thangthanga chiklo ni phai isi pen ni phai pli. Purun ke thom aphong Gunotsav ke padu pon thuji thangthanga chiklo ni phai krep hopen thangthang ni phai krinar kep an. Lasolong ke Parlopona district amen lapuson hilo. Biswanath, Bongaigaon, Darang, Dibrugarh, Gwalpara, Kachar, Nalbari, Morigaon lapen Dima Hasao district. Bangso Gunotsav awai kangalong ke Parlopona ki isi ang deng pen sirke bang deng an Parlopon po. Gunotsav along kaddo kawe lakli kebra hinira suri troksi kebra pharoner kebra trokner keb. Gunotsav ke padu ponji a school aphai lake suri plira pharo phora inkora phopusi chini dun. News Desk report, Karbianglong Live.